Kebalai umat kata lurang sialang kamacu badan. Nyampang umat menciminan tu cai nambujang cando dongka. Epoangan Mulia pakai kacamata mahamo. mulia Masih kredit. ano lunas para sa bulan dah 29 bulan lagi makok lunai. 29,9 bulan. Mako lunas Makok lunas. Iya, selamat datang juga buat umat saudara. Just awis Iya. Bagoyang mama. Tak sama kayak kami dong. Mangwa jalan de atwa Tidak disangko jaga babi dua. Babi dua jua jaga subarang. Tidak disangko oi mama buat lima buat jandung baranak seorang. Tidak disangko oi mama buat lima buat jandung baranak seorang. dan kalau buat dia isi abana yo kalau buat yo kacang panjang lima buat jandobang lah kasih sayang nan bedo ma buat bang kabini lima buat jandobang lah kasih sayang nan bedo ma buat kabini orang Malayo Oh ya sadape dia kaki nali biar walado dia isanyo. Oi nan ko dape dongka madini biarlah jando nan penting kayo. Itolah dape dongka babini biarlah jando banyak pitinyo. Macam-macam batanam sarai di tanaman narang simpang tigo macam duya bang bagai-bagai nan bujang kancang jando oto pajero macam-macam duya bagai-bagai nan bujang kancang jando oto pajero Tarik yo. Idola Sebab abu iyolah jale iyo mana dan di samping nyoba akabanyo nan ko namu adia jo ambo bayi badendang adi bao ko namu adia jo ambo bayi badendang adi bao Allahnya magai kenya lamo lambe magagi yun eh waan suwa malambo nampak kau jadi dia kaki nali iyo membali lah tampang lado nyampang jo ambo dia adia balaki indah bapiti dia bagoyang jua nyampang jo ambo adia balaki oi kamapai sayang ambo bao Toka pasar dia kacu badak Anan tata ka di tengah pasar Oi nan ko cinta kabuyong adongka Usahalah lupo dia oi nomor WA Iko lah cinta kabuyong adongka Usahalah lupo dia nomor WA
Catat dah. PC gitu. Iya. 08 pisang buai dah. Iya tuh. Tambah 5 menit. Oi mama pe di tepi banda. Yo mama pe silawa bada. Oi nomor WA ada, oi tidak ada. Oi kartu kini dah mati semua. Oi nomor WA, oi tidak ada. Kartu semua ada, oi mati saja. Yo, dah galak dah. Asana muhajak kacuba dah. Dari kinali yo nak kapasa. Salah namu cobu yo adoka. Foto Avanza, oi kita Bali. Salah namu cobu yo adoka. Foto Avanza sayang kaduda Bali. Pado adia oi kamalala. Elok kita dia katimbang tigo. Padonyo adia jadi gobu yang dongka. Elok kuncaro oto pajero. Pado baja di dia gobu yang dongka. Elok kuncaro sayang oto ban pajero. Ban negeda. Iyo. Mangko balai kalubu agadang yo banang. Yang kinali pada bualui. Mangko dicai nan gapu agadang. Ini nan kini talampau walui. Mangko dicai nan gapu agadang. Ini nan kini talampau walui. Angkonya ambo bangko topada. Niai kapai kala bualului. Mangko mobil ya bang nan gapua gadang. Lapane pulo bang nan badan kuru. Tidak payah bodoh. Angkonya ambo gapa pua gadang. Lapane ambo bang jo badan kuru. Kalau nak buat dicari bawa dah bukan gigi satunya. Dekot sama kuih ni Tak bisa segi dua pada. tiga sawalah. Sana-sana kabonyo jual. Nan mandi koi kapi ladang. Usahalah kita bamudo jual. Kanalah anak oi nan kagadang. Usahalah kita bamudo jual. Kanalah anak oi nan kagadang. Okey, itu tadi telah berlalu Makuak Jatuh. Iya, ada tebang manisnya dengan tembang-tembang taruh yang dangdutnya bersama Adinda Ambo yang sangat ganteng tentunya. Kalau ingin bergabung kembali bersama Bu Yodongka, Iya, langsung aja. dan juga Perinces Adelwis, langsung hubungi Unyil SPDE, Iya, Sarjana Pendidikan Elektronik yang tinggal di Pasir Gadang, Batang. Saman. Iya. Iya, itulah pimpinan dari Uyong Ongka, Uyong Onja, Perinces Wisnarti. Sekian, terima kasih.